السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك
بدرتيم يا بدرتيم من هذا كل كمالي ماذا يعاب ماذا يعاب برعى العلا كما قالي يا بدرتي يا بدرتي يا بدرتي من هذا كل كمالي ماذا أنت الذي أشرقت في أفق العلا أنت الذي أشرقت في أفق العلا فما حوت بالأنوار كل ضلالي يا بدرتي يا بدرتي يا بدرتي من هذا كل كمالي ماذا وبك Mana jam ada? الكون يا عالم Tak payah bikin bukhur ya? Tak payah, dah bikin dah? Tak payah. Syukran. Jazakallah khair. Ada rezeki kita jumpa lagi insyaAllah. InsyaAllah didoakan insyaAllah. Antum doakan doa juga. InsyaAllah. InsyaAllah. Fi amanillah. Fi amanillah. Belum lah? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف والإمام عبد الله بن علوي الحداد في كتابه رسالة المعاونة المظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة إلى أن قال وعليك بالرجاء والخوف فإنهما من أشرف ثمرات اليقين وقد وصف الله بهما عباده السابقين فقال وهو أصدق القائلين أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك kana mahdzura. Mereka itulah orang-orang yang beribadah, mengharapkan pahala daripada Tuhanmu, dan wasilah, siapakah di antara mereka yang paling dekat. Dan mereka mengharap rahmatnya dan takut akan azabnya. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu kana mahdzura, diperingatkan atau diingatkan untuk dihindari daripada melakukan perbuatan yang boleh membawa kepada azab. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Qala Allah Ta'ala, Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sya'a. Baginda Rasulullah bersabda, Allah berfirman dalam hadits qudsi, sesungguhnya aku berada dalam prasangka hambaku, maka hendaklah hambaku berprasangka apa yang dia inginkan. Wa qala alaihi salatu wassalam, qala Allah Ta'ala wa izzati wa jalali, la ajma'u ala abdi amnaini wala khawfain. In huwa aminani fid dunya akhaftuhu yawma ab'athu ibadi. Wa in huwa khafani fid dunya ammantuhu yawma ajma'u ibadi. Allah berfirman dalam hadis qudsi, demi kemuliaan dan keagunganku, aku tidak akan himpunkan ke atas hambaku 2 kali keamanan dan 2 kali rasa takut. Bila hambaku merasa aman di dunia, aku takutkan ia di hari aku himpunkan seluruh hamba-hambaku. Dan bila ia takut padaku di dunia, aku amankan ia di hari aku himpunkan seluruh hamba-hambaku. Berbicara tentang al-khawf wa raja, rasa takut dan berharap, yang kedua-dua ini sifat yang mulia bagi hati seorang mukmin. Sifat takut dan sifat berharap adalah sifat hati seseorang mukmin. Hendaklah mempunyai rasa takut kepada Allah dan berharap juga kepada Allah. Kedua-dua ini adalah buah keyakinan, keimanan seseorang kepada Allah, mempunyai rasa takut dan berharap kepada Allah. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebutkan tentang orang-orang yang mempunyai rasa takut dan berharap. Innahum kanu, sesungguhnya mereka itu yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sesungguhnya mereka itu yad'unana, beribadah kepada aku, raghaban, dalam keadaan berharap pahala, wa rahaban, dalam keadaan mempunyai rasa takut kepada azab. Jadi dua-dua ada. Raghaban, berharap pahala, rahaban, rasa takut daripada azab. Dua-dua seiring. Oleh sebab yang demikian digambarkan bahwasanya perjalanan iman seseorang yang mendakwa dirinya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perjalanannya dengan 2 sayap. Yang dengan adanya 2 sayap, maka burung boleh terbang. Kalau tidak, maka tak akan boleh terbang dan tak sampai ke tujuan. Apakah 2 sayap itu? Sayap khauf, rasa takut, dan sayap raja, rasa berharap. Maksud daripada takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah rasa takut kepada azabnya. Dan azab itu tidak akan diberi kecuali kepada mereka yang melanggar perintahnya. Maka orang yang takut akan azab Allah, maka dia akan meninggalkan segala maksiat. Berharap yang dimaksudkan adalah mengharapkan pahala daripada Allah, pemberian daripada Allah. Dan pahala itu akan diberi dengan beribadah. Maka orang yang mempunyai rasa harapan kepada Allah untuk mendapatkan pahala, maka dia pasti akan beramal, akan banyak berbuat taat, barulah sah rasa berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tidak, maka tiada makna pada rasa takut pada Allah kalau
orang yang takut tadi tidak meninggalkan maksiat. Tiada makna kepada orang yang mempunyai harapan kepada Allah untuk mendapatkan pahala kalau ia tidak beramal kebaikan dan ketaatan. Dia hanya mimpi di siang bolong. Tak ada faedah pada rasa takut dan juga berharap kalau tidak diambil langkah-langkahnya untuk mendapatkan apa yang diharapkan dan diamankan daripada apa yang ia takutkan. Lihada di dalam kata-kata ahli tasawuf katanya cintailah Allah sehingga tiada sesiapa yang lebih dicintai olehmu selain daripada Allah. Berharaplah kepada Allah sehingga tiada sesiapa lagi yang kau nak berharap melainkan Allah. Dan takutlah kamu kepada Allah sampai kepada peringkat kamu tiada takut kepada sesiapa pun kecuali kepada Allah. Yakni meletakkan rasa cinta kepada Allah sehingga tak ada lagi siapa yang lebih dicintai oleh kita kecuali Allah. Rasa berharap kepada Allah sehingga tiada lagi rasa ketergantungan dan berharap kepada sesiapa pun kecuali kepada Allah. Dan tidak punya rasa takut kepada sesiapa pun kecuali hanya kepada Allah. Maka itu hakikat seseorang di dalam berpegang kepada konsep harapan dan rasa takut. Faham dong? Wa kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Sayyidina Umar khalifah yang kedua setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang mendapat kabar gembira daripada 10 orang yang masuk syurga. Digelari dengan Al-Faruq. Al-Faruq yang memisahkan antara yang hak dan yang batil. Ia mengatakan, kalau diseru nanti di hari kiamat, semua orang masuk syurga kecuali satu, maka aku risau yang satu itu adalah aku. Bila diseru nanti di hari kiamat semua orang masuk neraka kecuali satu yang masuk syurga, maka aku berharap yang satu itu adalah aku. Faham dong? Ya Allah, daripada semua makhluk ni, Sayyidina Umar punya kedudukan itu cukup mulia. Walau demikian pun, masih punya rasa takut kepada Allah. Sehingga kalau disuruh semua orang masuk neraka, masuk syurga kecuali satu, aku takut yang satu yang masuk neraka itu aku. Kata Sayyidina Umar. Oleh sebab yang demikian, seorang muslim, seorang mukmin itu semakin banyak amal ibadahnya, semakin tinggi kedudukan imannya, semakin luas ma'rifahnya kepada Allah, akan semakin luas berharapnya, akan semakin tinggi rasa takutnya. Sehingga dengan amal yang semakin banyak dilakukan daripada amal kebaikan, semakin ia berharap agar supaya amal itu membuahkan hasil. Bukan dia merasa terjamin dan selamat dengan amal. Di antara tipu muslihat yang berlaku kepada seorang beribadah adalah al-ightiraru bil amal. Merasa bangga dengan amal. Ya, aku dah banyak dah amal ni, aku dah banyak dah sedekah, aku dah banyak lah pergi umrah, aku dah banyak pergi haji, aku dah banyak tolong orang, aku dah banyak puasa, aku dah banyak qiyam, aku dah banyak zikir, aku dah banyak solawat. Rasa bangga dengan amal
itu boleh menggugurkan pahala amal. Paham dong? Makhluk yang dia tertipu dengan amal perbuatannya sehingga digugurkan amal perbuatannya dan diusir oleh Allah adalah iblis. Dia banyak beramal, tapi dia tertipu dengan amalnya sendiri. Dia bangga dengan amalnya. Dia syok sendiri dengan amalnya. Lalu bagaimana kita menyikapi amal banyak yang kita lakukan? Syukur kepada Allah. Jangan bergantung kepada amal. Bukankah Nabi bersabda, tiada seorang pun di antara kamu yang masuk surga dengan amalnya. Engkau pun begitu, wahai Rasulullah, aku pun begitu, kata Nabi. Tak ada sesiapa pun masuk surga dengan amal. Melainkan dengan rahmatnya Allah. Lalu untuk apa kita beramal kalau amal kita tidak membawa kita ke surga? Amal kita itu adalah tanda pengabdian kita kepada Allah, tanda nak tunjuk kita ini hamba kepada Allah yang patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan diharapkan daripada amal mendapatkan rahmat daripada Allah. Amal itu wasilah untuk mendapatkan rahmat. Amal itu tempat untuk berharap supaya mendapatkan rahmat. Yang dengan rahmat Allah melalui amal, dimasukkan seseorang ke dalam syurga. Wa rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang berbuat ihsan. Paham dong? Dengan demikian kita memahami bahwasanya rasa takut dan rasa berharap adalah dua buah daripada keyakinan dan keimanan seseorang kepada Allah. Tak sempurna iman kalau orang tak punya rasa takut kepada Allah. Tak sempurna iman kalau seorang tak punya rasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa aslur raja'i ma'rifatul qalbi bi sa'ati rahmatillahi wa judihi wa 'azimi fadlihi wa ihsanihi wa jamili wa'dihi liman amila bi ta'atihi fayatawalladu min hadhihi al-ma'rifati halatu farahin tusamma ar-raja'. Diuraikan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad tentang macam mana rasa harapan ini boleh ada dalam hati seseorang. Macam mana boleh kita merasa ada berharap. Katanya, akar kepada sifat harapan itu, puncanya ma'rifatul qalbi. Rasa atau mengenal kepada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala yang luas. Mengenali sifat pemurahnya Allah. Mengenali sifat pemberiannya Allah, mengenali sifat ihsannya Allah, dan juga mengenali tentang janjinya Allah daripada janji-janji yang baik berupa pahala, berupa darjat, berupa syurga, berupa dekat dengan Allah, berupa kenikmatan-kenikmatan yang tak dapat dibayangkan oleh kita tentang kenikmatan dalam syurga. Semua itu janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiyat lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Dan tiadalah fala ta'lamu nafsum ma ukhfiyat lahum min qurrati a'yunin. Tak ada sesiapa yang tahu apa yang disediakan oleh Allah daripada kenikmatan yang luar biasa. Tak ada siapa yang tahu macam mana nikmatnya itu. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Dan rasa harapan itu adalah mengetahui akan indahnya janji-janji Allah. Bagi mereka yang beramal taat, yang dijanjikan dengan janji yang baik-baik tadi, maka dengan mengetahui rahmatnya Allah, dengan mengetahui ihsannya Allah, dengan mengetahui janji-janji yang indah dari Allah, maka akan lahir dalam hati seseorang harapan untuk mendapatkan semua itu. Rasa
menginginkan dapat apa yang Allah janjikan, itu namanya ar-raja. Paham dong? Itu namanya ar-raja. Apa sebabnya? Disebabkan dia tahu Allah menjanjikan orang beramal saleh dengan pahala. Allah menjanjikan kepada orang berbuat taat dengan surga. Allah menjanjikan kepada orang bersabar akan dimasukkan surga tanpa hisab. Ini kan semua janji. Yang yakin janji itu daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan tertanam dalam hatinya, ya Allah, mudah-mudahan aku dapat itu yang dijanjikan. Ini namanya berharap, namanya raja. Wa thamaratuhu al-maqsudatu minhu kathratul musara'ati fil khairat wa shiddatul muhafazati 'ala at-ta'at. Fa inna at-ta'ata hiya as-sabilu al-musilatu ila ridwanillahi wa jannatihi. Tanda seorang itu punya harapan untuk mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah tadi, surga, kenikmatan, rumah di dalam surga, minuman, makanan, dan kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa. Untuk kita dapat meraih janji-janji tersebut, tandanya bagi orang yang berharap, kathratul musara'ati fil khairat, segera memperbanyak amal perbuatan baik. Apakah tanda orang punya harapan? Banyak berbuat baik dengan segera. Maknanya tidak menunda berbuat amal kebaikan. Mampu hari ini beramal, jangan tunda esok. Mampu beramal pada waktu pagi, jangan tunda petang. Mampu beramal di waktu petang, jangan tunda malam. Idza asbahta fala tantadhirul masa', fa idza amsayta fala tantadhirus sabah. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, bila kamu di waktu pagi, jangan tunggu petang untuk beramal. Bila kamu di waktu petang, jangan tunggu pagi untuk beramal. Jadilah orang opportunis, yakni orang mengambil peluang, ada peluang buat amal kebaikan. Paham dong? Ightanim khamsan qabla khamsin. Gunakan yang 5 sebelum datang yang 5. Masa muda sebelum tua, gunakan 5 sebelum yang 5. Ini untuk beramal kebaikan. Masa muda sebelum tua, masa lapang sebelum sibuk, masa sehat sebelum sakit, masa mampu sebelum susah, masa hidup sebelum mati. Paham dong? Dan tanda seorang punya harapan adalah kathratul musyaarati fil khairat, banyak berbuat kebaikan dengan segera, tidak menunda-nunda. Tanda seseorang mempunyai rasa harapan, syiddatul muhafazah, sangat menjaga kepada amal perbuatan taat. Maknanya istiqamah dalam berbuat taat. Tidak hanya hari ini saja beribadah, esok tidak. Tidak hanya hari ini saja berzikir, esok tidak. Tidak hanya di madrasah saja jaga wirid selepas sholat. Di luar madrasah tak buat. Jangan hanya di madrasah sahaja menjaga sholat qiyam. Di luar madrasah tak buat. Jangan hanya di madrasah saja zikir wirdul latif pagi dan petang dibaca, di rumah tak dibaca. Ini tidak sesuai dengan sifat seorang mukmin yang sejati. Seorang mukmin di mana saja dia akan jaga dia punya amal. Kita kalau dalam bermusafir bersama dengan Al-Habib Umar, apa kebiasaan yang ada di Darul Mustafa tetap akan dilakukan di mana saja beliau berada. Suatu hari pernah salat berjamaah dengan beliau, lalu kemudian karena masa rushing, karena segera bertolak, selesai daripada salat, salam, doa, terus masuk kereta. Tak sempat baca,
tasbih 33, tak sempat baca ayat kursi, tak sempat baca zikir, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Masa selesai daripada salat. Masuk dalam kereta, kata Al-Habib Umar, subhanallah. Subhanallah mulai 33. Alhamdulillah 33. Doa di kereta. Selepas doa, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, sampai akhirnya. Bila time asar, dalam kereta untuk perjalanan, baca Hizbul Al-Bahr. Didahului dengan surat Waqiah. Bila masuk kereta waktu zuhur, tak sempat baca Wirdun Nasr, Hizbun Nasr, dibaca dalam kereta. Ini tak miss. Sehingga ketika di dalam perjalanan di ruang tunggu dekat mana? Dekat airport. Baca kitab. Baca kitab. Di mana? Di ruang tunggu dekat airport situ. Kali pergi dengan beliau ke Brunei, naik kapal terbang. Dia tanya sama saya, kita ada kitab? Masa itu kitab itu di bag. Kemudian beliau ambil sendiri kitabnya. Ini baca. Perjalanan hampir 3 jam daripada Kuala Lumpur pergi ke Brunei, baca kitab. Ini tak terbuang masa itu. Terisi sentiasa dengan kebaikan, dengan amal. Tahu nilai masa. Tak terbuang begitu saja. Faham Tom? Al-muhafadha ala ta'at. Menjaga amal perbuatan taat untuk dilakukan secara berterusan. Ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal perbuatan itu yang paling baik di sisi Allah adalah amal perbuatan yang dilakukan secara berterusan. Istiqamah dibuat. Sesungguhnya ketaatan itu adalah jalan menuju kepada ridha Allah dan syurganya Allah. Wa ammal khawfu, setelah dibahaskan tentang asal-usul rasa berharap itu daripada mana, sekarang dibahaskan tentang rasa takut. Wa ammal khawfu, adapun rasa takut kepada Allah, fa asluhu ma'rifatul qalbi bijalalillahi ta'ala wa qahrihi wa khinahu an jami'i khalqihi wa syadidi iqabihi wa alimi adhabihi alladhina tawa'ada bihima man asahu wa khalafa amrahu fa yatawallad min hadhihi al-ma'rifah min hadhihi al-ma'rifah halata wajalin tusamma al-khawf. Adapun rasa takut itu punconya berasal daripada kenalnya hati akan keagungan Allah, akan kehebatan Allah, akan keperkasaan Allah, akan kegagahan Allah, akan kekayaan Allah yang tak perlu kepada makhluknya, akan dahsyatnya hukuman Allah, akan pedihnya azab Allah. Kenalnya hati kepada keagungan Allah, kehebatan Allah, keperkasaan Allah, kegagahan Allah, dan dahsyatnya azab Allah. Kalau kita tahu, maka kita akan rasa dalam hati perasaan gerun. Itulah dinamakan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tadi berharap, kita ingat ihsannya Allah, rahmatnya Allah, pemberiannya Allah. Kita ingat yang indah-indah daripada janji-janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita pun, ya Allah, mudah-mudahan aku dapat itu semua. Tapi bila diceritakan tentang neraka, diceritakan tentang bagaimana dahsyatnya orang diazab dalam neraka, bagaimana minuman ahli neraka, bagaimana makanan ahli neraka, bagaimana panasnya api itu ketika kena wajah orang yang berada dalam neraka. Dahsyatnya itu semua yang ada dalam neraka, apa yang ada di dalam daripada perasaan takut, itulah namanya al-khawf, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bila ada orang diceritakan tentang azab Allah tak ada rasa takut, diceritakan dahsyatnya hukuman Allah tak tergerak hatinya pun juga problem iman orang itu. Bila ada orang diceritakan tentang nikmat yang luar biasa disediakan oleh Allah kepada orang-orang beriman, lalu tak tercetus dalam hatinya keinginan untuk dapat, problem iman orang itu. Sebab tak ada rasa takut dan tak ada rasa berharap. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, فَيَتَوَلَّدْ مِنْ هَذِي الْمَعْرِفَةِ Ma'rifah seseorang, kenalnya seseorang akan azabnya Allah, akan keagungan Allah, keperkasaan Allah, bila ia mengenali sifat-sifat itu pada Allah, maka akan lahir dalam perasaannya yang dinamakan perasaan al-khawf. Wa thamaratuhu al-maqsudatu minhu, dan hasil buah daripada rasa takut itu tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Wa syiddatul ihtiraz minha, dan amat menjaga daripada tergelincir melakukan perbuatan maksiat. Fa innal ma'siyata hiya at-tariqu al-musilatu ila sakhatillahi wa dari uqubati, sesungguhnya maksiat itu adalah jalan membawa seseorang untuk mendapat murka Allah dan mendapat hukuman Allah. Apakah menyebabkan Allah murka kepada seorang hamba? Maksiat hamba. Apakah menyebabkan azab diberikan oleh Allah kepada hamba? Maksiat itu hamba. Allah tak akan menghukum hamba tanpa perbuatan maksiat. Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Allah tak akan zalim kepada hamba-hambanya. Bila ada yang dihukum, pasti karena perbuatan maksiatnya. Bila ada yang diberi oleh Allah berupa rahmat, ianya adalah menjadi sebab daripada perbuatan amal baiknya orang tersebut ketika hidup di dunia. Ada berkenaan dengan rasa takut dan rasa berharap. Nah, wa kullu raja'in, kata Imam Haddad, wa kullu khawfin la yahmilani ala fi'l al-muwafaqat wa tark al-mukhalafat ma'dudani inda arbabil basair min at-turrahat wa at-tahwisat allati la hasila laha wa la ta'ila tahtaha fa inna man raja syai'an talabahu wa man khafa syai'an haraba minhu la mahala. Mana-mana harapan, mana-mana rasa takut, kalau kedua-duanya tidak membawa langkah yang dituntut pada berharap dan pada takut. Apakah langkah yang dituntut pada berharap? Langkahnya orang berharap beramal taat. Langkah yang perlu diambil bagi orang yang takut, meninggalkan maksiat. Kalau ada orang yang berharap tak berbuat taat, ada orang yang punya rasa takut tak meninggalkan maksiat, maka perbuatan ini dikira sebagai at-turrahat, yakni tak ada guna. Dia nak kata punya rasa takut, punya berharap, tak ada makna. Rasa takutnya tak akan membantu, rasa berharapnya tak akan membawa manfaat. Aku ada harapan, aku ada rasa takut. Ya kenapa tak buat apa yang dituntut pada berharap dan juga pada takut? Ya kan? Macam orang itu dia nak jadi orang alim. Dan ia takut jadi orang bodoh. Macam mana dia buat? Aku nak jadi orang alim. Siang tidur, malam tidur, pagi tidur. Ada buku hanya dijadikan hiasan saja untuk bergambar belakang. Boleh jadi dia orang alim? Mana boleh. Bolehkah dia marah? Kenapa aku tak jadi orang alim? Aku kan sudah berharap jadi orang alim. Apa pikir jadi orang alim tu bim salah bim macam tu jadi orang alim ke? Karena mesti belajar. Karena mesti mutalaah. Boleh dia salahkan orang lain karena dia berharapnya nak jadi orang alim, lalu tak jadi orang alim,
disebabkan dia tak belajar. Siapa yang perlu disalahkan? Ya dirinya sendiri. Dia takut jadi orang bodoh. Dia tak mau jadi orang bodoh. Tapi berkawan dengan orang bodoh, bersikap bodoh, tak mau belajar. Macam mananya tak jadi orang bodoh kalau dia membiasakan dirinya untuk menjadi orang bodoh. Kata pepatah, man zara'a hasada. Siapa orang yang menanam, pasti dia menuai. Tapi kalau dia tak menanam berpikir untuk menuai, ya macam mana? Tak logik. Kata Imam Al-Haddad, setiap harapan, setiap rasa takut, kalau tidak membawa apa yang dituntut pada berharap dan juga rasa takut daripada beramal taat saat berharap, meninggalkan maksiat saat dia merasa takut, kalau dua-dua ini tak ada makna pada harapannya, tak ada makna pada rasa takutnya. Karena kata Imam Al-Haddad, barang siapa yang dia berharap sesuatu, pasti dia mencarinya. Yang dia takut daripada sesuatu, maka dia akan lari daripadanya. Faham, Tom? Nah, ada berkenaan dengan al-khawf war raja, rasa takut dan rasa berharap. Seseorang dilarang untuk hanya punya rasa takut sahaja tanpa dia berharap. Dan orang itu tak boleh juga hanya mempunyai berharap sahaja tanpa ada rasa takut. Kalau orang punya harapan saja, ini Allah ini Maha Rahim, Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemaaf, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Baik, Allah Maha Memberi, Allah Maha Ihsan, ya kan? Dia berpikir seperti itu. Kalau Allah baik, aku buat maksiat, tak apalah, nanti aku mintalah ihsan daripada Allah supaya Allah maafkan aku. Kalau tak ada rasa takut, dia akan buat maksiat dengan tujuan untuk mengharapkan rahmat dari Allah. Karena apa? Dia yakin Allah akan bagi rahmat, tapi dia tak ada rasa takut. Paham, Tom? Dia kena mengimbangi rasa harapan itu dengan rasa takut juga. Allah itu Maha Rahmat, pada masa yang sama Allah Maha membalas dengan hukuman kepada orang bermaksiat. Nama Allah itu Al-Qahhar, yang Maha Perkasa. Lalu apa makna yang Maha Perkasa kalau tidak ditakuti oleh hamba-hambanya, tidak digeruni oleh hamba-hambanya? Kalau orang punya rasa takut sahaja, tak berharap pun tak boleh juga. Karena akan menyebabkan putus asa. Jadi orang kalau berharap saja tanpa rasa takut, dia akan terlajak sehingga mengabaikan perbuatan maksiat. Orang yang punya rasa takut tanpa ada berharap, dia akan putus asa dan dia akan memperkecil rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua-dua itu adalah perkara yang dilarang. Jadi, karena diimbangi antara takut dengan berharap. Satu hari baginda Rasulullah menziarahi seorang remaja sakit tenat. Ditanya oleh Nabi, bagaimana keadaanmu? Katanya, ya Rasulullah, hari ini aku berada dalam keadaan takut akan dosaku dan aku mengharapkan rahmatku. Aku takut akan dosaku, yakni yang boleh membawa hukuman, dan aku mengharapkan rahmat Tuhanku. Kata baginda Rasulullah, tidak berkumpul dua perkara ini kepada seseorang, kecuali Allah akan amankan dia daripada apa yang ia takutkan, dan Allah akan berikan kepada ia apa yang ia harapkan. Ia takut azab, Allah amankan ia daripada azab. Dia mengharapkan rahmat, Allah akan beri apa yang dia harapkan. Rasa takut ada, berharap pun juga ada. Oleh sebab itu orang kalau nazak, sakit, yang mesti ada di hati orang itu adalah rasa berharap. Jangan rasa takut. Karena kalau ada rasa berharap, dia akan menunggu ihsan dari Allah dan Allah akan memberikan ihsan bila hamba punya baik sangka untuk mendapatkan ihsan.
Tapi kalau hamba itu punya prasangka Allah tak memberikan ihsan, maka dia akan diberikan juga oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang disangkakan dengan tidak diberi ihsan. Dia punya prasangka macam tu. Lihada fil hadis menyatakan orang yang merasa aman daripada Allah di dunia, nanti di akhirat akan takut. Aman di dunia macam mana? Dia tak takut kepada azabnya Allah di dunia. Di akhirat nanti akan dia takut bagaimana dahsyatnya azab. Tapi di dunia yang dia punya rasa takut kepada Allah, di akhirat nanti dia akan diamankan oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kesempurnaan iman, buahnya iman, keyakinan dalam iman berupa rasa al-khauf dan juga ar-raja, rasa takut kepada Allah dan juga rasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kemurnian iman. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala sempurnakan iman ini dengan dua perkara. Yang pertama, menjaga amal perbuatan taat dan melakukannya. Yang kedua, meninggalkan perbuatan daripada mukaddimah-mukaddimah yang membawa kepada perbuatan maksiat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita kebaikan iman, kesempurnaan iman, kemurnian iman. Dan moga-moga Allah anugerahkan kepada kita manisnya iman. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Rasulillah. Wa ahli baiti ashabihi wa dzurriyyati wa Abdullah bin al-Haddad wa Ibrahim. Allah haqqana bi haqqil yaqin wa haqqil iman wa samaratil yaqin wa samaratil iman. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaffiqna lima yuhibbu wa yardah bi rahmatika arhamar rahimin. على صالح شأن الآخرة دنا والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم نعبد وإياك صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر والأنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولنا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وخلات قيا علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا وصل لنا كل الشؤون وقرب الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر. صلاة الله توكل المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب في للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. من الله علم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة. استر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا. المصطفى الرسول نحظى بكل سول. المصطفى الرسول نحظى بكل سول. المصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحبي وآله وصحبه عداد طش السحب. الحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم ما همت النسائم. سبحان ربك ربنا العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا داخل رضا نفسي وزر دار شمداد كلمات تقبل الله منكم